Okay, welcome everybody, מען האלט סימן עין סעיף ד'. צוויי דריי מינוט שפעט, so עס זיין אביסל קלערער אין די שיעור היינט. איז וואס האבן מיר נעכטן? נעכטן האבן געהאט געלערנט וועגן א חתן וואס איז פטור ווייל ער איז מבולבל, ער האט טרדה פון מצוה, ממילא איז ער פטור פון קרי שמע, מען האט געזען היינט איז אנדערש האט מען געלערנט, אבער דאס איז די דין פון נעכטן, אבער די פארשטייט זיך דאס איז דווקא נאר טרדה פון מצוה, אזוי ווי ס'איז מבואר בפירוש אין די גמרא, אבער אויב ער האט סתם א טרדה איז busy, די busyness וועט אים נישט העלפן, ס'וועט ער גייט אים נישט פטר'ן פון קיין שום מצוה. און ער איז מחיוב, און ער דארף טון וואס ער קען טון, that means אויב ער קען נאר דאווענען און ממש מינימום אינזין האבן, איז די מינימום וועט אויך זיין עפעס, אזוי ווי מען האט שוין אמאל דערציילט דא פון פון די ריבניצע אז ער האט אמאל געזוכט א מנין און ער האט און ער האט מקפיד געווען זאל זיין דווקא צען מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געדאווענט, דאס הייסט ס'איז נישט געווען זעקס מצרף געווען נאך פיר, איז געווען זעקס צען וואס האבן נאכנישט געדאווענט, ס'איז אריין געקומען צען מענטשן, און ער האט זיך ארום געדרייט פרעגן צו מ'האט שוין געדאווענט, האט ער געזאגט יא, אז איך מיין די עולם האט נישט געדאווענט דא, האט זיך נאך פרובירט צו צוצוגיין צום עמוד צום דאווענען, האט זיך ארום געדרייט, ניין, עפעס טויג נישט דא, ער מיינט פילט אז איינער האט שוין געדאווענט, ביז איינער האט זיך מודה געווען אז דער לעצטער וואס איז אריין געקומען, בעצם האט ער שוין געדאווענט פריער, אבער געווען זייער זייער פארנומען יענע טאג, ממילא האט ער אפגעפליקט א דאווענען, נישט גארנישט אינזין געהאט ממש, ער זאגט קלאר ווי די טאג דאס הייסט נישט גארנישט געדאווענט, האט ער אים געזאגט נא, אזא איינער קען איך שוין נישט נעמען, דו האסט שוין געדאווענט. so you see אייביג טאקע אז טאקע א פשוטע דאווענען איז אויך עפעס בעסער ווי גארנישט, נאך דערצו אוודאי איינער וואס איז יא אינזין פארשטייט זיך מיינט עס גאר אסאך. so let's go, זאגט דער הייליגער מחבר. כ'וועל try צו פארענטפערן אז אונז האבן געהאט דא נעכטן געווען אסאך חברה וואס האבן געפרעגט קשיות, מ'קען נישט יעדעמ'ס קשיא פארענטפערן ווייל דאס איז זייער זייער א גרויסע סוגיא בעצם, פון עוסק במצוה פטור מן המצוה, we're gonna try to do אפאר הלכות וואס מ'האט געפרעגט, and let's try one at a time. היה עוסק בצרכי ציבור, איינער האט עוסק געווען אין א צרכי צרכי רבים, ער האט עוסק געווען בצרכי רבים, און די גמרא לערנט ארויס פון פסוקים אז עוסק במצוה איז פטור מן המצוה, so ממילא אויב ער איז עוסק אין העלפן מענטשן, ס'מוז נישט זיין דווקא הצלת נפשות ממש, ער טוט א מצוה, ס'מיינט אפילו let's say ער איז הצלה member וואס טוט נאר א א קליינע מצוה, ער לויפט צו העלפן איינעם, אדער איינער וואס ער איז עוסק אין collect ן געלט פאר עפעס א צוועק, אדער אזעלכע מין זאכן, אדער ער איז מיט א חולה וואס קען זיין זייער נוגע, אמאל מ'ווייסט א מענטש איז מורא'דיג צובראכן, וואס איז? איך ווייס איך קען נארמאל דאווענען, ער איז עוסק יעצט אין, ער איז ביים דאקטער מיט רפואה מיט א קרוב און ער איז, ער נעמט איבער דארט שעות אריכות און איז זייער פארנומען דארט, עס קען זיין אז ער דארף בכלל נישט דאווענען, שטייט דא אזוי, ביסט עוסק בצרכי ציבור, העלפסט ארויס די מענטשהייט, העלפסט ארויס מענטשן, והגיע זמן קריאת שמע לא יפסיק זאלסטו נישט מפסיק זיין. סאיז נאכאמאל לאמיר מדייק זיין די ווערטער דא, מען רעדט דא אז ער האט אנגעהויבן פאר די זמן, ס'הייסט לאמיר זאגן זמן קריאת שמע איז משיכיר בין תכלת ללבן, לאמיר זאגן, איז די דין איז אז ווען ס'קומט אן די זמן וואלט מען געדארפט גלייך דאווענען ליינען קריאת שמע, איז הגיע זמן קריאת שמע לא יפסיק זאל ער נישט stop ן און ער זאל קען ווייטער פארן מיט טון זיין מצוה, אלא יגמור עסקיהם ויקרא און ער זאל ליינען, אם נשאר עת לקרוא אויב צום סוף בלייבט עס זאל ער דעמאלטס ליינען, און וואס אויב ס'איז נישט געבליבן קיין צייט? איז משמע גארנישט געשען, right? so נאכדעם דארף מען טראכטן צו ס'איז טאקע נוגע פאר אונז למעשה, ס'הייסט ס'איז אונז האבן זיכער שאלות וואס איז ענדליך צו דעם, אבער מ'דארף אסאך מאל אפשר וויסן צו אונז פאפט מען זיך צו נישט, ס'הייסט אפשר קען זיין די דין איז אזוי ווי מ'גייט אפשר זען יעצט, אז אויב ס'איז דא זמן און ס'שטערט נישט די מצוה, דארף מען יא פרובירן צו טון די מצוה. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, בצרכי רבים, די משנה ברורה סעיף קטן ט ז, בצרכי רבים, מיירי שאין שם מי שישתדל אלא הוא, לכך אינו פוסק. זאגט ער דא אז דא רעדט מען אז אז ס'איז נישט דא קיינער זאל עס טון נאר ער, ולכך אינו פוסק, וועגן דעם איז ער נישט פוסק, ס'איז נישט דא נאר ער. let's say let's say it could be let's say הצלה member, וואס איז ער איז די נענטסטע און ער איז די closest וואס קען עס טון, איז ער דארף עס טון. לעוסק במצוה היא, ואפילו אם הוא עוסק רק להצלת ממונם, אפילו אויב ער טוט נאר, ער ראטעוועט געלט, איז אויך די דין אז. ס'הייסט א עוסק במצוה איז פטור מן המצוה. און די מקור חיים איז מסביר אז דאס רעדט מען אפילו פון א יחיד, אפילו ער העלפט איין מענטש איז אויך אזוי די דין. י ז, וואס שטייט דא י ז? והגיע זמן קריאת שמע, משמע מזה, זאגט ער ס'איז אנגעקומען די צייט, משמע מזה דאם התחיל באיסור, אחר שהגיע הזמן צריך לפסוק, צריך להפסיק, אויב ער האט אנגעהויבן צו לייענען קריאת שמע נאכן זמן, דארף ער מפסיק זיין, ס'הייסט נאכן זמן וואס מ'דארף אנהייבן, דארף ער מפסיק זיין צו לייענען קריאת שמע. אזוי איז משמע לשון השולחן ערוך, ועיין פרי מגדים, שמצד בכל גוון אין צריך להפסיק, אז מ'דארף נישט מפסיק זיין אפילו, ס'הייסט ס'איז לאו דווקא די לשון פון ער האט אנגעהויבן בהיתר, אפילו אנגעהויבן באיסור, אפשר זאל וואלט ער נישט געדארפט אנהייבן, ווייל עס איז געקומען די זמן זאל ער בעצם טון די מצוה, אבער אויב ס'איז די מגן אברהם האלט ניין אפילו עס איז אנגעהויבן באיסור קען מען אזוי פסק'נען אנדערע אויך. יעצט פארשטייט זיך דא רעדט מען יא אז מען רעדט נישט דא אז מען קען נאר טון די מצוה יעצט, ס'קען זיין אז מען קען אפ push ן ביידע. דא ברענגט ער אויפן זייט number thirty seven שטייט אזוי, אויב דורך דעם אז ער וועט ליינען קריאת שמע עט אינגאנצן מבוטל ווערן די עסק פון די מצוה וואס ער דארף יעצט צו טון, אויף דעם שטייט אויבן אז ער מעג אנהייבן אפילו הגיע הזמן. ס'הייסט ס'איז דא עפעס וואס אויב ער טוט עס נישט יעצט עט עס ווערן בטל, דעמאלס זאג איך נישט טו קריאת שמע, דעמאלס זאג איך דיך טו יענע מצוה, און אויב דו וועסט קענען שפעטער טון די קריאת שמע זאלסטו ליינען קריאת שמע. זאגט די הייליגע ווייטער די י ח לא יפסיק איז געשטאנען דא אז אויב ס'קומט אן זמן קריאת שמע זאל ער נישט מפסיק זיין צו ליינען קריאת שמע נאר ווייטער טון זיין מצוה. זאגט ער דא זייער א וויכטיגע שורה, ואם יוכל להפסיק לקריאת שמע, ער קען יא מפסיק זיין יעצט צו ליינען, ואחר כך לחזור ולגמור צרכי ציבור בלא טורח, יפסיק. אויב ער קען מפסיק זיין פאר קריאת שמע און נאכדעם צוריק גיין אן קיין טורח, יפסיק זאל ער צוריק גיין. ווי נעמט ער דאס? ברענגט ער דא אז דא קומט דאס קומט פון א רמא פריער, וואס יענע רמא גראדע איז פון א רן, וואס דארט שטייט אז אויב א דארט שטייט אזוי אז אויב א מענטש איז עוסק אין לאמיר זען, סימן ל"ח. די כל העוסק כל העוסק במצוה פטור מן המצוה אחרת אם צריך לטרוח אחר האחרת אויב ס'איז זיין שווער. That means אויב ס'איז נישט אזוי שווער צו טון דארף ער פרובירן זיך אפצושטעלן יעצט און נאכדעם טון די מצוה. כתב פרי מגדים דאף על גב דעוסק בצרכי רבים פטור מקריאת שמע, מכל מקום אם פסק וקרא שפיר יצא ידי חובה. ביסט גערעכט טאקע אז איינער וואס איז עוסק בצרכי רבים איז פטור פון קריאת שמע, אבער אויב ער האט געליינט האט ער יוצא געווען. דלא פטור ממש מקריאת שמע אלא כשהוא אלא שהוא אז עוסק במצוה אחרת. סא עס איז זייער א לומדישע פרי מגדים דאס בעצם. וואס איז פרי מגדים? פרי מגדים זאגט אז ווען איך זאג דיך אז דו ביסט פטור, מיינט אז דו ביסט פטור ווייל דו ביסט עוסק אין עפעס אנדערש, אבער בעצם ליגט אויף דיך א חוב, און בעצם איז דא אסאך זאכן וואס מ'האט געקענט תולה זיין אז ס'איז נישט אזוי, אין אנדערע ווערטער ער זאגט ס'איז אזוי ווי אונז האבן ווען אונז האבן געלערנט שבת אז ס'איז נישט אזוי ווי אז היתר, די דין איז אז היתר כאילו דו ווערסט אויס חיוב, נאר וואס דען? דו ביסט עוסק אין עפעס, ממילא קענסטו נישט טון עפעס אנדערש, אבער בעצם די חיוב ליגט אויף דיך, אין לומדישע ווערטער אפשר וואלט מען עס גענוצט אז די גברא איז פטור, דו ביסט יעצט פטור ווייל דו קענסט עס נישט טון, אבער בעצם ליגט אויף דיך א מצוה. שוין, און מען קען עס תולה זיין אסאך אסאך זאכן, but it's very late now, ס'איז דא איינער וואס האט צייט, איז דא כמה ספרים וואס רעדן פון דעם, און מען קען תולה זיין אין דעם די מחלוקת ראשונים, די תוספות מיט די רן אין סוכה כ ה. But let's go ווייטער because לאמיר גיין ווייטער. י ט, it's getting late, we have to finish די סעיף. י ט, איז געשטאנען דא אזוי, אלא יגמור איז קיים, זאלסט ענדיגן די די זאלסט ענדיגן די זאך וואס דו האלטסט מיט טון, מכל מקום יעשה מה שיכול ויקרא לפחות פסוק ראשון און ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ער זאל כאטש טון די ערשטע פסוק פון קריאת שמע, דאס מינימום זאלסטו טון, ס'הייסט אפילו דו קענסט נישט, דו גייסט ענדיגן די די מצוה, זאלסטו כאטש ליינען די ערשטע פסוק פון קריאת שמע, און זאלסט זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. פארוואס ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? דאס האט מען שוין כמה פעמים געזען, אז דער ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דאס איז א חלק פון שמע פון קבלת עול מלכות שמים. און אסאך מענטשן ווייסן נישט דאס, ס'איז געשטאנען ס'הייסט נישט אפשר קלאר, יעדער איז מסכים מיט דעם, אזוי נעמט מען עס אן, אסאך מאל זאגט די משנה ברורה לייג דאס צו, אבער כמעט זיכער ער נעמט אן זייער שטארק אזוי איז עס. כי דבר זה הוא קצר ואפשר לו אפילו בשעה שעוסק בצרכי ציבור, אז דאס קען מען א מענטש אייביג אריין רוקן. אם נשאר, איז געשטאנען אזוי, אם נשאר. אם נשאר עת לקרות, אויב ס'איז געבליבן צייט וואס ער קען ליינען נאכדעם, זאל ער לייענען שפעטער, ואם לא נשאר, מה יעשה, אויב ס'איז נישט געבליבן קיין צייט שפעטער צו לייענען וואס זאל ער טון, הרי עוסק במצוה. איז עס א תירוץ, אם לא נשאר, מה יעשה, הרי עוסק במצוה, איז גארנישט קיין פראבלעם, ס'הייסט אויב למעשה האסטו נישט געטון, ס'הייסט איינער געווען עוסק אין א urgent מצוה וואס מען האט געדארפט יעצט העלפן יעצט אויפן מינוט, און וועגן דעם האט ער נישט געקענט, עט ער זיין פטור. ס'הייסט לאמיר לאמיר רעדן אביסל maybe ברייט, let's say איינער אזוי ווי אמשינאווער רבי, right? יעצט אמשינאווער רבי ווילן זיי זאגן אז ער נוצט אזא מין תירוץ, ער איז עוסק all the time, אדער ראביי פירער און און וויאזוי הייסט ער? דער דער וואס איז די עסקן פון פון רפואה. פירער? מיילעך פירער. ער איז עוסק א גאנצע צייט אין דעם. That means, okay, ביי אים איז א גרעסערע, ביי אים איז ממש פיקוח נפש. That means ער קען זיין יעדע סעקונד איז ער עוסק מיט א פיקוח נפש שאלה. אבער לאמיר זאגן ער הייבט אויף די phone יענער איז נישט עוסק בפיקוח נפש. כ'ווייס, יענער פרעגט אים א סתם א דאקטער. It's not urgent פאר די סעקונד. יעצט זיי ענטפערט די שאלות קען זיין אויכעט. איז די שאלה איז, איז ער פטור צו דאווענען מיטן מנין? פשטות יא. אז ער וועט נישט ענטפערן וועט ער נישט ענטפערן, געשווערט האסט נישט געענטפערט, יא? דער מענטש דארף help. אדער any רבי, וואס די זעהן די רבי וואס דאווענט נישט מיט מנין, ער דאווענט נישט מנין, ער דאווענט נישט! יא? די תירוץ איז, ער קען עס נישט אפשר אפ push ן, און זיי דארפן אים, און זיין דאווענען וועט זיין אויף די חשבון פון העלפן מענטשן, וואס נאר ער קען זיי העלפן, אזא פאל איז אפשר דארף ער דארף ער נישט און זאל נישט דאווענען. ס' sound sound weird but בעצם, און ס'קען זיין אסאך מאל, ס'הייסט א מענטש let's say ליגט אין א, ער איז אין א, ער איז אין האספיטאל, יא, און יענער מענטש דארף מען זאל אים מחזק זיין א גאנצע צייט, און אויב דו וועסט מפסיק זיין וועט יענער פילן lonely צו וכו' וכו', עס קען זיין דעמאלטס איז די דין, ס'איז א פחד פון maybe זאגן אזוי ברייט, but maybe די דין איז יא, וואס דאווענסטו? דאווען נישט! דו מיינסט דו ביסט א מחמיר דו גייסט ארויס דאווענען? ניין, דאווען נישט, בלייב דא און העלפ די guy. שוין, ועיין שם מש ד, okay, מכל מקום, חייב, יעצט אפילו לאמיר זאגן ס'איז אדורך די זמן, און מ'זאגט דו ביסט פטור ווייל ביסט עוסק מיט א מצוה, מכל מקום חייב להזכיר יציאת מצרים, האסט א חיוב צו דערמאנען יציאת מצרים, אפילו לאחר שעבר זמן קריאת שמע, האסט אבער א חיוב צו דערמאנען יציאת מצרים, אפילו עס איז עבר זמן, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט, שזו היא מצוה בפני עצמה, און מצוות כל היום, דו מוזט א חיוב צו דערמאנען דאס א גאנצן טאג, ס'האט נישט מיט זמן קריאת שמע, על כן יאמר איזה פרשה שיש ביציאת מצרים, און א מענטש וואלט געקענט זאגן אפשר זאג אמת ויציב, כי כבר עבר אם כבר עבר הזמן שלא יוכל לומר ברכות אמת ויציב, קענסט שוין נישט זאגן די ברכות, כמו שמבואר בסימן נ ח, עיין שם משנה ברורה, וואס דארט טאקע די דין, אפילו קענסט נישט זאגן די אלע ברכות פון פאר שמע און נאך שמע, אבער anything פון די די וואס דערמאנט יציאת מצרים, דאס קען אפשר זיין ויאמר, עס קען זיין דו זאגסט אמת ויציב אן קיין ברכות, איז די דין איז אז די דאס איז יוצא מצות קרי יציאת מצרים און דו דארפסט אזוי טון, ועיין לקמן צדיק ג' לענין תפילה במשנה ברורה שם. ודע, דאם נמשך זמן עסקו בצרכי ציבור עד לאחר חצות, אויב ס'האט זיך געשלעפט דאס וואס ער דארף טון וואס ער העלפט מענטשן ביז נאך חצות, וואס אין אנדערע ווערטער האט שוין ער האט שוין ער איז שוין אריבער די זמן פון דאווענען אויך, האט פטור לכולי עלמא אף מן התפילה, מכל מקום אסור לכולי עלמא לאכול, ער טאר נישט דעמאלטס עסן. ס'הייסט דו גייסט, דארפסט נישט דאווענען, אבער טארסט נישט עסן קודם שקיים מצות תפילין, די זמני כל היום, און פאר דו האסט געטון די מצוה דארף א מענטש דארף טון, טאר ער נישט דעמאלטס עסן, וגם לפי מה שכתוב פרי מגדים, בסימן פ ט, אסור לו לאכול קודם שמתפלל תפילת מנחה, די פרי מגדים האלט דארט אז דאס איז שוין נאך חצות, און נאך האסט נישט געקענט דאווענען שחרית, האסט א חיוב יעצט צו דאווענען מנחה פאר דו עסט, על כן כשיגיע חצי שעה אחר חצות יתפלל תפילת מנחה ואחר כך יאכל, ס'הייסט וואס די ערשטע האלבע שעה? די ערשטע האלבע שעה נעמט מען אן אז מ'קען נישט, אז מ'קען נישט, ס'איז נישט לכתחילה די זמן פון דאווענען מנחה, קען זיין בדיעבד אז מ'יא יוצא פון נאך פון נאך חצות, ועיין בספר מחנה ישראל, פרק ז', וואס דארט ברענגט ער נישט אזוי, דארט ברענגט ער אז אז מ'טאר, דאכט זיך דארט ברענגט ער אז מ'טאר נישט עסן אויך נישט. אז ס'הייסט דארט ברענגט ער אז אפילו סיי אפילו סעודה קטנה וואס געווענליך איז די דין אז מ'מעג יא עסן, טאר מען נישט עסן פאר מנחה. okay, בעצם איך וואלט זאגן כמה זאכן, but זאג די אנדערע מאל. Thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח!